ni Bombo Rudolph Madera. Bombo Rudolph, please come in with your report. Yes, naimbag nga bigat, Bombo Raymond, fresh iya karne ti baboy, katawan lasay ti nagbaliwan, no sa dinukat makapaspasar daw ino makapatpadas ti panagkapsot dagiti meat vendor, particular ti ili iti baknota na La Union. Kapuanan ta ado dagiti stock wino may sa kadagiti problema dagiti consumer, ket may papan ka dagiti presyo iti karne, ket rason no apay nga bastit dagiti gumatgatang kada-kwada. Nga manuang pay kastaket namnamaan dagiti Meat Vendor Association, masapol nga makapaygusta gapuanan tado dagiti supply win umdas dagiti tagilakwen abab baboya. No sa inukat imbatat pay kadatayo tag mga presidente iti Meat Vendor Association, ani Sir Elmer Nebres iti ili baknota na La Union. Kinuna nga mati maysa rason no apay basit gapuanan tado pay lang dagiti kabukudan daw stock gapuanan takalkalpas lang ti selebasyon no mampay kastaket awan iti pagdanagan dagiti mutan aming garod nga tattaw iti ili iti baknota na La Union, ken kastamutan kadagiti aming nga aktor turong dito manipot kadagiti kabang-ibang iti probinsya ti La Union, gapuanan ta aming nga melaklako abababoy ket lumaldalan tinaso o proseso tapno may pasigurado nga aming nga tagilakwen ti baboy ket awan ti sakit dagitoy, particular ti African Swine Fever, kas may sa kalatakan nga sakit iti may sa ababoy. Kabaytan iti panagturong ken panagsusimat tayo dagiti presyo iti abang baboy Bombo Raymond, ket naamuan tayo nga dagiti presyo iti baboy ket agtal talalatang awan iti nagbaliwan dagiti presyo iti karne, oray no itatangal daw ket isugar iti panakaimplementar iti oil price rollback. Kaput dayto ket isulat ta wenno awan iti pagbalbaliwan dagiti presyo agagatangan nga karne, particular dito ili iti baknota na La Union. Ngem no addaman iti pagbaliwan dagitoy ket dagos da may pakammo kada tayo kapil kastaket maamuan nga insigida, particular dagiti presyo iti gagatangan nga karne. Untay man amuan dagiti panangiging sabing sa kada tayo tag mga presidente iti meat section ani Sir Elmer Nebres iti ili baknota na La Union. Kinuna nga dagiti meat prices ket isu dayto iti maysa kadagiti sursuruten dagiti meat vendor nga isu ti maysa kadagiti may ited nga presyo para kadagiti aming nga consumer wenno dagiti aming nga tattao nga kasapulan tinasa o atar ona. Iti agda market maobserbaran tayo Bombo Raymond, dagiti presyo iti baboy ket tigtig na ilata nga balanse dagiti presyo iti karne saan nalaka kem saan matgarod anang ina dagitoy, particular iti boneless nga agbalor iti 290 pesos, iti liempo ket agbalor iti 290 pesos, bayat nga iti pork chop ket iti ken karawan matan iti pang dinakdakan ket agbalor iti 280 pesos, bayat nga iti patak ket agbalor iti 250 pesos. Iti mat stilat wenno bituka ket agbalor ti 260 pesos. Kabaytan na ti mat bagis ti baboy ket agbalor ti 150 pesos. Iti mat per ribs ket agmagatang tayo itagbalor nga 260 pesos. Iti mat buto-buto ket agbalor ti 250 pesos. Iti mat pang igadok ket agbalor ti 290 pesos. Iti mat salabkap ket mabalang tayo ang makagatang agbalor ti 70 pesos. Bayat nga iti koletas ket agbalor mo ti 270 pesos. Inayon pa iti presidente ani Nebres, kinuna nga dagiti baboy magagatang ditoy ket naggapo ikabukutan nga farm backyard iti ili baknota na La Union, particular iti barangay Kabarwan ken kasamutan iti barangay Nagatiran baknotan La Union. Gapuanan ta isu iti maysa kadagiti pagalalaan dagiti aming nga meat vendor iti ili baknota na La Union. Pagapaman nga isu ket makagatang da iti baboy ket amin dagitoy ket masapol a dumalan ti slaughterhouse nga masarakan iti barangay Baksil baknota na La Union. Kapag di ka sakit may pasigurado nga dagitoy ket awan ti sakit dagiti amin at tagilakwen kadagiti amin nga meat vendor manipod iti ili ti baknota na La Union. Untay man dinggan ti panarita ti agda mga presidente ti Meat Vendor Association ani Sir Elmer Nebres iti ili baknota na La Union. Naimbag nga bigat Sir Elmer Nebres, so kamusta mo iti panagalakwan tayo iti baboy dito ili iti baknotan sir? Ti presyo ti baboy dito baknotan sir 190 live weight bracket. Ket iti lako man iti karni sir aglagi di boneless ket 290 mo sir. Bali dito do mga prices ni sir 280 ti pork chop, 280 ti dinakdakan liempo is 290, ti ribs wikot 260 sir. Sir, kasat naman dagitoy ko sir, dagitoy pamalakad tayo no kasparigan ada dagiti ngay maduktalan nga African Swine Fever kumano kasparigan ada dagiti ngay may padpadama ka African Swine Fever. Anya madagiti wagas karamihan tayo sir? DG Municipal Agricultural Office ni sir. Si kami mo dagitoy makita may mga baboy nga haan nga healthy.
amin mo galaan nun. Kan na narigket di monitoring di Municipal Agriculture Office ni Sir Bitoy. Katulungan na dagiti barangay officials di Intirma Baknotan. O nga may hindi pa nagkunawi sir, nagiti presyo takat balanse pa yung matlaki di sir. Awen sir, balanse po yung presyo. Si kami dito Baknotan sir, minminta na rin nila 100 pesos na gap. Iti live weight kan jay karni sir. Ang kami mabalin nga ngumangaton iti 100 pesos na gap. Iso nga tiamok sir, balanse po. So, awamat ka rin, nagiti ngayon mapaspasaran nyo sir nga kwa, nga problema dito yung meat vendor section pa niya, particular sa dagiti timbangan nga kunatoy sir. Yung timbangan sir, ay digitalize sa aming titimbangan dito sir, kan calibrated na. Iso nga I guess, no di efficiency titimbangan sir, 100%. Oo, so 100% nga awan iti ka Awan sir. iti agkurang iti timbangan, dapat di timbangan ng bayan, pas pangyayan, kaya't na nga i-check di kilban sir. So kamusta mo sir, nagiti ka katuwayo garot nga aga tagilakwen iti unag naklako dito iti bababoy. Dapat nagiti na dumang nga mapasaran nyo garot nga handa mapaibos nagiti naklako da sir. Ado kami sir, talaga nga magkumal tata ti fresh ay ti bentahan tata in May nga January sir. Nakasla abnormal pa lang talaga sir. Pipinaliin tayo pa ilaan. Kalkalpas kami iti celebration tayo sir. So nga kasla dagiti karni mga anti-karni wino at sida ti karni. Basit na pa ilang ako may akpal palinti sir. Kan siyempre awan pa editi klase sir. So nga dagiti karinderi ang tapay mo nga fully operated iti. So tatangay sir, tatanga aldokot isumaten iti pan naka-implementar man iti oil price rollback. At tatanga may implement iti oil price rollback madamdama, ada ka iti posible nga pagbaliwan dagiti presyo iti baboy mo tata sir. Data ti hangkuning nga masungbatan niya ti amok sir. Price rollback iti presyo ti gasolina. Ket no dito'y Baknotan sir, di live weight na 190 kan di karnita yung 290 sir. Ket si kami pa'y matlaan minno. Nababapailaan dahil sir. Ket nung amin ibabata yung sir iti live weight, sumurot di karni nga bumaba. Ket di ko natamag dagito yung racers. Nagnina sir iti feeds. So yamatin ti kayo tumutan nga maiwaragawag sir kadagiti mutan aming garod nga kailian nyo dito ili Baknotan tapnika stacket tangkilikin damutan dagiti bababoy sir nga adaan kada kayo. Umay na po ang palengke dito yung Baknotan, tanalaka iti karni. Besides, dagito mo tracers ni ako, handa nga mauawanan iti namnama. Kadang ko siguro panawin mutlaon nga ngumato iti live weight. Bumasip tumutin siguro iti supply tayo dahil ko umay nga summer. Iso nga haanda ko mga maawanan tapno agtutuloy nga mayat iti supply tayo nga parcel nga bago iti Baknotan. Kaset man iti panarika ti agda mga presidente ti Mita section ani Sir Elmer Negres kinanapay asaan nga daytoy iti rason asaan da makalako gapuanan tado dagiti wagas nga aramiden dagiti Mita vendors iti ili Baknotan La Union tapno ti kastakit mapay basta dagiti aming nga kagilakwen no sa dinukit 95 dagiti aming nga Mita vendors ang masapul kumamit nga tangkilikinda dagiti minsan dagiti mutan aming garod nga kabukudan nga produkto nga ipanpanakwel iti ili Baknotan La Union. Dito pa lang tinak may ganon, manipot pa lang iti merkado publiko, iti unag iti Baknotan La Union para iti Bombo Hanay Pikaim, Bombo Rudolf Madera para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 dito ay probinsya ti La Union, Bas Radio. Bombo Rudolf? Yes, Bombo Raymond. Yes, Bombo Rudolf, padalang tiya sumagmamanong salud da kanya. Tay kinunatatay ni Sir Elmer, iti daytoy ilaklako da nga karni iti baboy ket aggapo, iti farm dita barangay